yogotindia igo ogenderete kona koreta obokong ime yense ya Kenya igo bono ewizara yobochenu yachakire kubeka emeroberio eyo egochia koene kianga amarioga yo tari goikera aborokigwa gose baria bare emiaka yanse asebono umurikyo botambe ase ewizare yo yobochenu Mary Muthoni anyare koba gakuboria aba Kenya nabo igo abaibori banyare koba bakorigereria abana babo na koenekia tibari wesoya ase emetindo eyo yogotumia amariogo ayo yogotindia anene mono amarua nabo igo chisigara ni kama trailer ni kama moshi. Ewizara yobochenu nigo yaisokiri na kugikiria okoba gwechibana chinyomba chekwegokia ang'ene chiskuru iri kubarenda aborokiwa gotatumia amariogo yogotindia. Omoriki w'ewizara yobochenu Mary Muthoni nateba buna abongereri aba amariogo yogotindia nigo bagokora obonjeri bwa obisi ase okoyaboa mono eri koyatanga kororekana na koboneria aborokigwa egekoro kiabekire amagima abo asabe. Hii maduka inawekwa karibu na mashule yenye inauza pombe haramu, sigara haramu na zinauzwa kama mti hivi, one stick. Hizo DCC tafadhali, you know it is by law, they are not supposed to be near schools. Omoriki oyu Mary Muthoni nabaka okwana aya ase omwego monene bogosangana koreta monjerea ao ya machiko iri gotanga obotumoki bwetumbato. Mambo ya tubako ya siku hizi ni mbaya sana. Inagonjesha wewe mwenye unavuta na mwenye havuti. Nanya nigo nerera mono abonjera bari babwate chituka ng'eni chiskuru gotiga kwonia amariogo ayo buna chisigara amaru enyasore netumbato ase aborokigwa kiagera mbakonyara kogenderera buya na kubeka omoki ase chisemi chiabo. Imeonyeshwa ile tubako iko siku hizi. Hiyo kwanza inakuja kama kalamu. Hata mtoto wako wa 15 years hauwezi ukajua ni tubako wamebeba, kwa sababu hutawahi muona na kiberiti, hutawahi muona akiwasha, hutawahi muona akivuta, lakini hiyo kalamu akiwekelea kwa mdomo ni kama trailer, ni kama moshi ya trailer. Korwasa omwego oyo ebirengeri ao mbiasangwamo iri gotanga obwoni obu kiagera serikali yo kate konyara gotenia lakini kubwaterera na abonjereri aba amariogo ayo n'ewizara yobochenu chionsi nchinyare goka obotumoki bwetumbato gati aborokigwa mono mono abasae n'ebigori ebi ebike. Mambo ya afya tusilete siasa ndani yake, na mambo yenye itadhuru watoto wetu tusiweke nini? Tusiweke siasa. Kingo reporteri ya Getasene ya Kisi TV, Eritarian Cyprian Malaika. Guska,